Oi pessoal, bom dia. Vou gravar um pouquinho do meu dia pra vocês, né? Limpando a minha cozinha, que tá um caos, tá uma bagunça. Aí eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Vou começar agora arrumando a minha cozinha. Espero que vocês gostem, né, desse vídeo. Então vamos lá, arrumar a bagunça dessa cozinha. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, world's colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, world's colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. Bem pessoal, esse foi o resultado, né, da minha rotina, do meu vídeo. Aí, pia limpa, mesa organizada. Deixa eu tirar essa faca daqui que eu botei. Fogão limpo, fogãozinho limpo, minha área limpa. Deu uma limpadinha lá, né, depois de limpo. Isso aqui é comida do cachorro e água, né? Só ficou os tapetes e algumas roupas pra catar.
Então foi isso o resultado, espero que vocês gostem. Se gostar, não esqueça de deixar um like, deixar um joinha, deixar um comentário relevante. E me siga, compartilhe e me siga se vocês gostarem do vídeo. Então foi isso, um grande beijo, fiquem todos com Deus, tchau.